Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n wass-akini n lḥedd ṣṣebḥit. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit kra isallen, u diɣenni ad nkumuntit kra n wayen i d-iḍran ussan-agi, ladɣa timlilit i terbeḥ tamezwarut la JSK, akken teẓram zdat Celɣum Lɛid, yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna yeswan azal-is. Ad d-nawi diɣenni ɣef terbaɛt taɣelnawt i yewwin taqbuct n Waɛraben, taqbuct n Waɛraben FIFA, la Coupe Arabe FIFA, tewwi-tt zdat terbaɛt n Tunes, imi terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, mbeɛd imi urarent 120 neɣ acḥal n ddqayeq. Akken teẓram, iswiyen yewwi-ten-id Amir Sayoud di dqiqa tis 99, Yasin Brahimi yewwi-d di tama-s iswi aneggaru weḥd-s i iruḥ armi d acebbak di dqiqa tis 120, lweqt ideg aɛessas ucebbak n Tunes, akken teẓram, yerza-d akken yeẓra dqiqa taneggarut, yerza-d bac ad iɛiwen imdukal-is rrif les points n tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, tamurt n Lezzayer, tarbaɛt n tmurt n Lezzayer, neqqar tamurt n Lezzayer, bien sûr, tamurt-nneɣ, terbeḥ taqbuct akini, mbeɛd imi waqila taqbuct akini terbeḥ-itt tikkelt tamezwarut d tamurt n Lmerruk deg useggas n 2012. Donc, voilà, ad s-nini félicitations. Tella kan yiwet lḥaǧa, c'est que dakini di Tizi Uzzu wwiɣ-awen-id ttṣawer iḍelli, akka i d-tettwalim akka ar deffir-i tura, anda rzan-d s waṭas yimdanen, wid izedɣen daki di temdint, rzan-d s waṭas bac ad beggnen lferḥ-nsen imi i terbeḥ tmurt n Lezzayer, akka imi terbeḥ taqbuct akini. Akka tettwalim ula d aqcic d amecṭuḥ, akka i d-nṣewwer dakini, yerza-d ula d netta, drapeau n Lezzayer deffir uɛrur-is, un sourire, voilà. Ad t-iḥrez Rebbi. Donc, voilà, iqwa uzemmar, iqwa aṭas n leḥwayeǧ, wa s la moto, wa s tkerrust, wa kul yiwen anda yettɛeggiḍ, ficṭin, ficṭin akken bɣan, akken i yuqmen. Voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Akka, ttṣawer i d-wwiɣ iḍelli deg yiḍ. Ur ẓriɣ ara ma twalam-tent neɣ xaṭi. Ruḥut ar Kabylie News Télévision, bien sûr, dinna ara tent-tafem, ttṣawer akini. D ttṣawer daki, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Yeqqel lɣaci xas, yeɛni, la qualité les images ur fazent ara, mais ay axaṭer s portable i tent-id-nṣewwer. C'est pas quelque chose d'extraordinaire. Nenna-yas kan ad awen-id-nawi, ad nɛiwed, ad d-ndiffuzi ttṣawer akini, ad tent-id-walim akkagi di srid akini. Voilà, tarbaɛt taɣelnawt tewwi la Coupe Arabe FIFA iḍelli, di tama-s tarbaɛt n la JSK ad yili tettheggi akkagi tura bac ad turar timlilit-ines i d-iteddun, mbeɛd imi i terbeḥ timlilit iɛeddan nettat akk d terbaɛt n Celɣum Lɛid, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Ṭalaḥ di dqiqa tis 69, d ayen yessferḥen mliḥ imyuraren. C'est un déclic, ula d Swayeḥ yenna-t-id, yenna-d ncallah ad taẓ ar zdat terbaɛt n la JSK. D acu kan tura, i weqt ara turar timlilit i d-iteddun, llan kra isallen d-yeqqaren imahat ass n 24 décembre akini, llan isallen nniḍen i d-yeqqaren imahat Ass n larebɛa-yakini ara d-tili temlilit, lmeɛna-s ass n 22 décembre akini ara d-tili temlilit gar la JSK d Relizane. C'est l'occasion i la JSK imahat bac ad terbeḥ timlilit nniḍen. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Y a pas grand chose, yeɛni, ussan-akini, neẓra kan, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef taluft-nni n Belɛebdi, anda qqaren iruḥ icetki ɣer la CRL. Taggara, i la conférence de presse iɛeddan, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-yas xedmeɣ une mise en demeure en tant qu'employé la JSK, bac ad d-yettwaxelleṣ, mi yenna-yas ur ruḥeɣ ara la CRL, yenna-yas aql-i très bien di la JSK, u ulac acu i tt-ixuṣṣen, menɣir, bien sûr, lḥeqq-is ad yettwaxelleṣ, ad t-xellṣen, yenna-yas ssid, s wayagi i s-yettɛic, d lḥeqq-is ad teɛjel tilufa terbaɛt n la JSK bac ad s-tefk idrimen-is, ad s-tefk les salaires-ines, ay xaṭer aṭas i yeṣber, wa s-nini bon courage, yenna-d diɣenni, yenna-d ur rziɣ ara ar la CRL, lmeɛna-s ur cetki ara ar ccṛeɛ-nni amecṭuḥ dagini deg winnat. Voilà, tamsalt, donc, mačči akken tt-id-wwin kra n wid iḥemmlen ad ssuflin lekdeb wa smeɣren annect. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Le reste, bien sûr, tura, ad wen-iniɣ, ad d-nuɣal imahat tameddit, ma yella-d kra. Bɣiɣ kan pour marquer akka, pour marquer la coupe akini, taqbuct akini i tewwi tmurt n Lezzayer, s-nini félicitations i Maǧid Bugarra, imyuraren-ines, Cetti, gar-asen Cetti, iɛeddan i la JSK, d akini, Belɛemri, akked wiyaḍ nniḍen, Sayud i d-yewwin iswi, Yasin Brahimi diɣenni, i sin yid-sen wwin diɣenni une distinction. Yasin Brahimi yewwi une distinction comme meilleur joueur. Amir Sayoud, netta d wis sin, yewwi une distinction diɣenni. D ayen yesferḥen agdud azzayri en général, mačči kan dagi Tizi Wezzu neɣ di Lezzayer, di tamiwin yemxalafen n tmurt, ffɣen-d iḍelli deg yiḍ, anda ficṭin, manifestin, beggnen-d lferḥ-nsen, one, two, three, viva l'Algérie. Voilà, ula d nekkni ad t-id-nini. Ula d akini di Tizi Wezzu, ffɣent-d ttṣawar di tama Iɛeẓẓugen, anda diɣenni ffɣen-d s waṭas lɣaci dinna, anda i d-beggnen lferḥ-nsen ɣef wayakini. Donc, ad s-nini félicitations, tura tetteddu-d la CAN, la Coupe d'Afrique des Nations, di Lkamerun ara tili, tinna d tarbaɛt nniḍen, mačči d takini, d tin n Ǧamal Belmadi, anda neḍmeɛ, u ḍemɛen imyuraren akked Ǧamal Belmadi, akked wiyaḍ akk, akk wid i tt-ittabaɛen, ḍemɛen ad d-tawi la CAN akini, u ad tkalifi diɣenni ɣer la Coupe du Monde. Akka yettbin belli ddabex uḍar yettaẓ ar zdat di tmurt n Lezzayer. Ayen kan i d-yerran lwelha-nneɣ, nettwali anda llan ilemẓiyen, ça avance, anda llan yimɣaren, akka am nekkni, ça coince cwiya, meɛna d akka nḥuss i ilemẓiyen zemren ad qablen tilufa, nekkni ad nejbed iman-nneɣ, yernu ad nejbed iman-nneɣ de façon naturelle. Ṣebret kan ciṭuḥ, ad nruḥ merra, ad tuɣalem ula d kunwi d imɣaren. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-iniɣ félicitations i tmurt n Lezzayer, félicitations i les joueurs n la JSK diɣen irebḥen timlilit-nsen tamezwarut contre Celɣum Lɛid. U nettmenni-asen tis-snat trebbuyaɛ ad rebḥent ar zdat. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet tameddit akini, ma yella kra n ujdid, ad awen-t-id-awiɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.